Hello phung kaham hai hai bahai tong bai wan su kontrol joto no kaham no tong bai nai nai bai song jung o pasoi mas romboi ba bisakana nai tong jung romboi tripura kuno mai hai hula ba kuno politics no tuyoi jara neta thongoi tongnai rok borok kuno hai hula ngor jung nugya kuno public bai kurungmani jung nugya kuno public ni bisingo tamo ungoi tong saimana musungmani borok ni thani chesta chung nugya public ni tam problem ungoi tongkha o problem no bahai klai solve khlai man abono tuye khaisi khaprong mani chung nugya jeta nangoi tongmani khlaina nangmani o samung rok chung nugya phiaba tabuk nai na khenkai taisa nugo tripura ni bisingo juta politics thungnai rok hai na hai public by connect una nai mani chung nugoi tong public no tamo rikhai kha ham no obo saimana musung mani chung nugoi tong norong duda nuk sai maya news ok kurung khai ke bela bebak norong nuk nai youtube ni bisingo kurung khai ke tini ang sana nai mani ke obo no babso chung che kuno politics ni neta no chung vote dioi kuplai khai rohoro o kuplai khai rohmani chini wansumung obo kaisa no tini tamni bagai chung bini ukulo khaichi goi hopung sapung thuyawoi bini bagai samung tangoi vote prachar khaioi bono chung kuplai khai chini maksat nikai kuti taka malik unani bagoya chung sakbai thang je obabo tongmani chung je odino tongoi tongmani chung kicha mai butuida masana man no chung kicha sukhida no je chini tiprasaro ore poro yung tongkha abono sajak tuida no je chini para develop ungya tui kahaman ungya lama kahama himya abo develop da no tui kaham da man no lama kaham da ma him no abono wansuboi kubangma borok budju phiaba jepro bud dibai mani yagulo kuplai ungoi thangmani yagulo siring ungoi thango kono public ni mane call receive khlainani je borok no agi belai call khlaio belai samung tangdinani bagai kafrao o borok ni call pundo receive khaya ungoi thango je tabu constituency o bono bud dioi jitiri rohoro o constituency o bo phai sok painani bini onek jora nangoi thango bo phai mai angoi thango o constituency ni borok call khlai ga hinke bo receive khlaya angoi thango jora mai angoi thango time mai angoi thango o constituency o tamo problem ngoi tong bo o problem no nugya ngoi thango khnaya ngoi thango abongkha loi o bas kaisa kok tongo longka o thangka jotono rabo nungoi mani o kok no angagi poito khaya bisas khaya pheba ang tabo bisas khayo kubangma netarok ni tomung no nugoi longka o thangkai सब रावण बन जाता है ये सही बात है कुबुई को कोबो तिनी आं सानान मुसुमाखा मेन टॉपिक आने बिसिमुखा आं नेतार न तुयया बायब सं आं नरक न तुयसि तिनी आं मेन टॉपिक तिनी आं खाबाय नरक न सानाने मुसुंगो आं वासुकमानि नरक न शेयर खानाने मुसुंगो जों जेफोर इउज खालायनानै जोंनो नांगौ आफोर बर रुथावै फै borok jodi use khlai pai khe jono khitare rohor chung ungkha sosta tissue paper chung ungkha sosta tissue paper chung ungkha sosta toilet paper norok kaham ko bujidang tamo sanani nai tabuk jono nangoi tongkha hinke example rom de borok tabuk mai chawai tong mai chabai khe yak sona yak su ka hinke yak hunani bagai tissue paper nangai o tissue paper hinke chung tabu borok yak hunai tabu buskango election kubangma phainai oste kubangma neta chung public bai kok sanani chengnai bo asuk sal asuk bosor phaya phano tabu hinke nini constituency o nini para o nini amsayo borok turuk phainani chengnai baksa neta abahai bongnai nono tuyoi proud movement khe kok sai khanari nai baksa neta abahai klai nono sakati sanai bini bakasi sobkichu ungoi nai sakati sawai nono sekango toni woi bo kok sanai tamake nini bising tui bo phaida lutinani bagai baksa neta abahai ke kok sanai baksa neta chair di woi chair di phano chair asukla
bo hawa asuknai nungbai baksa tini tamni bagoi bo nini bisingtui faida lutina nainai baksa baksa neta mairango mai khuloi rikhangke bo mairango chaklak one time ni plate situ di aron chai mano hnoi bo nungbai baksa chero asu ya hawa asugoi mai janai tabuk o jora phai tongo norok nuknai tabuk January February mas kaisa tong ko sangmani jora asu kesangmani jora no lai thangka November ni simi kasangna surungu November December January paisi tongka ri kutung kebo bagya tabuk kesangmani thangna nai tongka tabuk hingke borok baksa bakna ni chengnai ri kutung bakna ni chengnai tamke kesangmani jora thangruk borok ri kutung bagruk hongnai tabuk tamke borok ni jora bo phai tongo buskang omhai rok jora baksa neta no nuknai je neta no nung call khai receive khlai maya o neta no tabu baksa neta call khlainai tamke o jora angkha boya khunani jora o jora angkha bonono nakmani jora o jora angkha bonono nini bisingtui public no manani jora obo kaisa moi jotondi ang netarono saya public je an video nai tongnai takukte bukuk sonang sao jung tissue paper ungnani motam chungkhu nung ni jeno yesi suoi ainawo basawo sungdi ang tissue paper da nung oba ainawo basawo nung ni jeni je sakno naisigoi nung proshno khai ang sabo ni cha ang boroto ang dino 10 taka income khlai phano ani mehnat bai ang 10 taka income khai ang dino khopsa mai masa phano ani mehnat bai ang khopsa mai chau kebon mehnat bai ya hingga ang tamone buni tissue paper nai public rok ang thai tong pasong tong nai public rok obone uttor diri nung nini chai tong nung tahne buni tissue paper nai chung parawo konawo asugoi chung bukhabai je kono samung tangkai chung bukhabai tango piaba aing line basanai basai tongo ano se ticket mare nai ano se kuplai mak khlai nai ang asu sara bosor party khai femani ang 20 bosor 15 bosor politics khaika ani kubang marang thangka o rang ti sanan bagoi ano lama mari nai omhai chai tok tong na wansu chai tok tong go ang kok saya chai tok tong na chung parani bororok gai chung bukha bai samung tongu jan thantung kendo chung laksa dige manatama babaji ka thulu tini anoridi hinmani kokya tini junoridi hinmani kokya bayalsong chini parar no suda naikol jakya angkha komalpuro sabo phai tam khlaika kebo proman khlaida mano jodi komalpurni borok nai tongkai ang so komalpuro sabo phai bo MDC phai bo MLA phai sabo phai chini ti prasarono phai sabo sungpai nai tong bahai cha bahai tong bahai manung tui sabo sungpai nai tong phai normne ayang go ongoi farmano mahai osi ungo nugoi tongo tabu sagai ano sanai kubangma borok comment hamya bakainai hingga bono ang khoroksa public ungoi ang khoroksa norok hai public ungoi chung jotto public chung mawan sukna heji chungte busu use khlai jaknai chungte busu buibe thungjaknai chung election ke simna chung borok bai sungjaknani election ke simida chung borok phaiding ke chung thangnani borok ni nangpuru simida chung thangnani abor nota pok de haisi ang tinibo sao taisa hano hai sao nung nok ni okhorna ni sekang 100 bar wansu bi haisi ang okhornada okhoriya rinada riya 100 bar wansu bi tarpore jasai khaidi nuni election ganawo nini election movement to nana chikon mukan musa musuri wano abo bai ang sao nung nini sak no sacrifice ta khajar abo kono dinong lak
bulung nai ni nung sakno sacrifice kai kai nung buinog ganang sanau na bago si nung sacrifice kai nai ang direct suja kokso ang 2 bosor kes sakha 2 bosor koto 2 bosor malai chuka 2 bosor kono ব্যক্তি ano bahai choli tong nin kes butui ungkha কেউ সুনাই করে তিনি 27 তারিখ লাই থাংনাই 22 তারিখ ওয়ানি কেস পাই 2 বছর নাকা তাংময় কেস উংখাবো আং সাইসুংনি বাগয়া যত বরকনি বাগৈ ফিয়াव লাস্টে দিকে আং সাইসুং কলাই থাকা সুং কলাই থাঙ্গা তা সুং তো 5 জন জন কেউ সুনাই করে গিয়া হয়েছে কিন্তু সুং 5 জন যে খালাই মানি abo sini bagoi ya haise sungjot to ni bagoi wan suk mani angobo no sao boino ganang charina ni bagoi step tanari nung je khlai mani nogo o samung na khlai tongdi nin baga kaham nai nung je din 10 থেকে income khlai tongmani abo na khlai tongdi nin baga kaham nai nin সময় নষ্ট তাকাই কিচ্ছু করে হয়েছে গা আবনো হামবাই সুংতেবো কক সালাইনাই আং ভিডিও আসলো না থাঙ্গিয়া কক কুবাংমা তবু সাবো পাইগলা ইংহাই চুং আহাইকেন অস্তে সুংতেবো শেয়ার খালাইলাইনাই আবনো আং সানামু সুঙ্গু নর ওয়ানসুক দি টিস্যু পেপার তাং দি আইনা বুসকাঙ্গো বুসাদি সাকনো নাইসিক দি সাকনো কোয়েকশন খালাই দি উত্তর বড় মান ও উত্তর নাইতুংনানি চেষ্টা খাই সুংতি প্রাসার কেউ গানাং করে চিনি রাবার ফাংনি ফাংতাম তংনাই গানাং হিমানে নসু তে যত বইনগো হাজিরাঙ্গই কামলাঙ্গই জানাই হাইছি নর ওয়ানসুক দি আইনা বুসকাঙ্গো বাসাদি সাকনো প্রশ্ন খাইদি উত্তর নাইতুংদি গেতে বিসি কক সানা থাংলিয়া হামবাই আন ভিডিও পাইথাক জরা নরক কুরুমই তংমানি বাগৈ ani channel norok katalongoi tong ke norok kano subscribe ni bisingtui chubadi bell icon sindi video no share khaidi te norok ni wan sumung norok ni comment khai norok share khai mano hambai malai next video